Buntim berua, buntim beru beru berua, buntim beru akarae, buntim berua parekanlah matoaia, wajibna bunting, bunting beru akaraen, na tujuan gampang cidaile, rajale bunting berua, bunting berua parekanlah matoaia. Ikate bunting, bunting beru akaraen, sika tutuy kita pedeng bunting, rikodong tenamontu, parekanlah maloloa. Bunting berua, bunting beru beru berua, bunting beru akaraen, bunting berua parekanlah matoaia, ikate tau lolo andile, tutu kini kana kana, ikate tau rokai adaile, tutu kini panggaukan, rikodong tau lolo, taurung kaya parekanlah bunting berua, sapeda kumbang, sapeda peda peda kumbang, sapeda kumbang karae, sapeda kumbang dongkokanlah bunting berua. pada penghulu para penghulu untuk menikahkan anak saya Nur Indasari dengan seorang laki-laki dan seorang laki-laki bernama Nur Wahid Nur Wahid Sahrul Sahrul karena Allah. karena Allah. Ya.
Saya menerima amanah dari Bapak Budiman, orang tua dari Nur Indasari, diamanahkan kepada saya untuk mewakilkan menikahkan putrinya karena Allah. Ya, insya Allah Bapak ya. Terima kasih. Mahar kedua belah pihak ini tentu di pihak dari laki-laki itu terhalang dengan mahar. Disepakati ada untuk sementara cincin, bentuk cincin, artinya sepakat. Ya. Bagaimana Bapak? Boleh? Ya. Nah, karena ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin. Untuk itu saya mulai dengan pembacaan khutbah nikah. Terima kasih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashabihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayyuhal muslimun al qadirun usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun wa ahatakum ala ta'atillahi wa min ayatihi anna khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna wallahu wasi'un alim. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad. Perbaiki dulu niat, tak mantapkan niat dulu. Tuntun atau kita sendiri? Bisa dituntun. Dituntun, ikut ya, ikut pal ayah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Wa ala ali sayyidina Muhammad. wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi la ilaha illa Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Islami dinal Wa bi Muhammadin nabiyya wa bi Muhammadil nabiyya wa rasula. wa rasula. Rasulullah. Ya, lagi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, pelan-pelan lagi satu. Apa lagi? Seperangkat alat sholat. Alhamdulillah. Jadi itu yang disepakati Bapak ya? Nah, sudah ada cincinnya saya lihat. Alhamdulillah. Nah, terima kasih Saudara Nur Wahid. Coba kita latihan satu kali. Saya. Wahai Saudara Nur Wahid Syahrul bin Syahrul Ahmad, saya telah walikan walinya, menikahkan putrinya bernama Nur Indasari binti Budiman dengan engkau dengan mahar sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Saya terima nikahnya Nur Indasari binti Budiman dengan mahar cincin emas dan seperangkat alat sholat tunai karena Allah. Sah. Amin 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 ya rabbal alamin. Saudara Nur Wahid Syahrul sudah mengucapkan dengan penuh rasa dan penuh hikmat, sehingga alhamdulillah semoga pernikahan ini harapan kita pernikahan yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin. Untuk itu sebelum Saudara Nur Wahid rabbil alamin, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain kuma fi khair.
Allahumma alif qalbi nur baina qulubuhuma kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alif baina qulubuhuma kama allafta baina Ali wa Fatimah. Dan jadikanlah mereka keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Allahumma ya Allah, serta berguna bagi agama, bangsa dan negara. Allahumma ya Allah, berkatilah kami neraka-Mu ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ati walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Alhamdulillah. Saudara ada orang. Dulu penyerah buku nikir dong, penyerahan SIM. Ya, kamera ini dulu. Ya, lihat sini Pak, lihat sini ini dulu. Dulu. Oke, boleh lihat sini kanan lagi. Ayo sekali lagi. Oke. Karieroku pada kiru wajahme lebar labuna risomba langatinku lalu taturu siriling kamanake jene balatu utapaku tongi untukku jamin lebat ku buahkana lebat na kue tolila pasui tak kurupai kamato mirinake panranuan kuri kau uliki si karampui salahku naginan lino talandri belo-belona nu maram jari sabasangkaku tina tau jengku sasali jaile bandriolonu natundraku jamingan dan banggaku karieroku pada kiru wajahme lebar labuna risomba langatinku lalu taturu siriling kamanake jene balatu
bapaku rantongi untuk jameng salahku najinalino talandri belo-belona numarampe amuli nyawa ajari sabasanggaku tinato jengku sasali jaile bang riolonu natun raku rikaumi jamengana anggan mingkatun raku rikaumi jamengana anggan lebaku buahkana lebat naku etolila pasui taku rupai kamato mirinake panranuan kurikau uliki sikarampui Punania tumaranu ranu tujing minyawana inake minne bunga-bunga lalang nyawaku siorokna mata Allah corangan lalang pak mani landri ranuku sile porang maki andi lalang surah serejiku kalau kau te aku landre rinake rikalabi nita sayang si polisi jamnya sahabat langit na buta ajari sabi alhamdulillah kadang nirupaikan rohku kale bajanjingku rikalena si katutup ki jaga tingku atingmu barang tunggal pakai kipa apa sisa mata Allah corangan lalang pak mani landri ranuku sile porang maki andi lalang surah selejiku Afrikau te aku landre
Tapuri pala limangnu, lupa kurung jangan tongi, karannuan lajari bobo. Alle mi pela sonanu, Poang ribaru gaya tunungaya ngalemai akapanga ku tontongi nanyata pace nyawanu jareki mami tapa rinyawanu kanua senji tetepai singaya rika lenu nan cari cara meng ibatang kalinu
Allah ya dongan niat te nena te nena. Sempasana riana jari jarina baji kita belaya labiri tahu maraing
sarengku tak senginake nipisahlah andrung mangge. Makaleja di toninja tak batasa bicarangku, tak kuaseng bajiko dia androng manggi silat leang na asi salah ni salah tamak ma bella. Nalegoku nakatuo nenekku na purinangku sageku makalerungka mingkataku balasana amma jikina namaliang tomo nenekku rianjang. Aku sasaran ande sarengku, aku jalana takkan dereku. Ia jitaku leku tongkoki tuli anompo dingin-dinginku. Oh purina kan roang mama ku masunggu ku balas sakit ini akan derena androng manggeku sare-saringku tose emporimino. Nalegoku nakatuo nenekku na purinangku sageku makalerungka mingkataku balasana pamajikina namaliang tomo nenekku rianjang. Aku sasaran ane sarengku, tak kujalana takkan dereku. Ia jitaku
we bulo andi binya sadi kamaseku apa mau sabar la tatama nama lonjo pangailu punania rimaraeng andi nu to jengen rinyawalu punna siriku
maka badra apa minu pake naki bukam maanturu panu nacilakam maanturu panu si salai riolo mencoy rupanu labina tau lebangkani sapui cumi hai mecu hai mecu janang ke mai ko ane napore kama antu gayanu sangin pakaian bermerek nu pake si salai riolo sangin pakaian cicilang nu pake lampa mange gau-gau pantas kau begitu cantik kaban raci kampai nu pake anjo hambo dinu pesanan dari Malaysia pantas la pore gayanu kasal loko paen di Korea ajari TKW talum tahun salona nu kanang-kanang kama kana leriko virus K-pop di Korea mecu hai mecu janang ke mai ko ane napore kama antu gayanu sangin pakaian bermerek nu pake si salai riolo sangin pakaian cicilang nu pake lampa mange gau-gau pantas kau begitu cantik kaban raci kampai nu pake anjo hambo dinu pesanan dari Malaysia pantas la pore gayanu kasal loko paen di Korea ajari TKW talum tahun salona nu kanang-kanang kama kana leriko virus K-pop di Korea
baji ki borita daile bayang-bayangan Allah rambang ki masinga sama turu daile rajale Allah naki rambang naki rambangan rambale sayang Ansong bali matekne ari kodong Bombam na barang galuruna sama lona daile Naki rambangan le rambale sayang Ansong bali matekne ari kodong Ai disayang Allah yakina parakat teri kodo bayang-bayang Allah rambang te yakina parakat te daile Rajale Allah naki rambangan naki rambangan le rambale sayang amang pa rasangan ta baule konde tinggi ala pasio si kalia daile naki rambangan le rambale sayang na amang pa rasangan ta rikodong Biseang rami mange kaleng kuri mabelaya nanu padongko empori sedre angbori parangan jori mi mange kulu serang pak risiku nakabalea loko kari pak maiku ripak maiku busa mine barambangku najameng rije ne mata tulina rokong simpun ri sayang ranu siang menyambungi ripangainku saroni pasalasa
Saroni pasanasa Yang di meja juga goyang dong. Bagikan kembang yang sedang mulai asal kau berikan keju bunga bunga semanis madu kau ucapkan kata-kata membuat bunga-bunga terlena. Aku bukan tumbang yang binatang, kumbang yang sejati. Bagaikan kumbang-kumbang yang sedang melayang, kau bertingkah keju bunga-bunga. Semanis madu kau ucapkan kata-kata, membuat bunga-bunga terlena. Walaupun bumi akan tenggelam, walaupun langit akan menimpa, lagu hanya untukmu semata, tak mungkin akan berpaling arah. Kau benar cinta dan sayang padaku, buktikanlah semua dengan isi dompetmu. Bagaikan kumbang-kumbang yang sedang melayang, kau bertingkah keju bunga-bunga. Semanis madu kau ucapkan kata-kata, membuat bunga-bunga terlena. Asik, ibu baju kita goyang juga. Lihat nih, apa nih? Walaupun bumi akan tenggelam, walaupun langit akan menimpa, Sini bu. jika ku hanya untukmu semata, tak mungkin. Cinta dan sayang padaku, buktikanlah semua dengan isi dompetmu. Bagaikan kumbang-kumbang yang sedang melayang, kau bertingkah keju bunga-bunga. Semanis Membuat bunga-bunga terlena. aku bukan kumbang yang binatang. Bagaikan kumbang-kumbang yang melayang, agak bertingkah keju bunga. Madu kau ucapkan kata-kata, membuat bunga-bunga terlena. Oke, terima kasih.
Kenapa ku kalupai rewasa lepa laloa mingkai kau tenamo nu mangudrangi menamo kisi buntulah ke jalanmu masaile anjoi nake tama mindrami pangaingku bakulek ba nupak risi nulokoki pangaingku tenaku moli malapari talasanu kuase tongjite anu ni pak bunti rimarae sinanya wanu nurapang racung kalengku manamo kisi buntula ke jalan masaile anjoi nake tama mindrami pangaingku kulek ba lupa risi nulokoki pangaingku tenaku moli malapari talasanu kuase tongjite anu ni pak bunti rimarae sinanya wanu nurapang racung kalengku
jaki, sesa jaki, sesa jaki.